kwadrans po 17. Zapraszamy do Trójki. Wielu z Państwa aktywnie włączyło się w rywalizację porannej z popołudniową audycją Zapraszamy do Trójki, rywalizację na szachownicy. Ja w tej sprawie mam troszkę takie rozdwojenie jaźni, troszkę tu. No, wynik nieważny. Liczyło się to, że udało nam się troszkę spopularyzować tę dyscyplinę. I w naszym studiu teraz goście, pani Magdalena Judek, sędzia główny Indywidualnych Mistrzostw Polski Kobiet i nasz delegat, prezes Polskiego Związku Szachowego. Dzień dobry. Dzień dobry. No dobrze. Panie prezesie, to jeszcze powiedzmy o tej imprezie polsko-węgierskiej. No tak, w najbliższą sobotę i niedzielę w Centrum Kongresowym w Katowicach, jedna z największych tego typu imprez szachowych, myślę w tym roku w Europie. 900 osób potwierdzonych na dzień dzisiejszy, fundusz nagród prawie 40 000 złotych. Udział prezydentów Polski, prezydenta Węgier. Też będą grać? Nie będą grać, będą gośćmi honorowymi tej imprezy. Na starcie Radosław Wojtaszek, nasz najlepszy obecnie zawodnik i arcymistrz, a gościem honorowym Judith Polgar, najlepsza zawodniczka na świecie. Pokonamy Węgrów? Turniej jest rozgrywany w takiej konwencji, że nie rywalizujemy z Węgrami. Gra 10 krajów i wśród tych zawodników są i Polacy, jak również Węgrzy. Mam nadzieję, że nasi będą lepsi. Ja też mam taką nadzieję. Bardzo dziękuję za rozmowę i mam nadzieję, że kilku nowych fanów szachów przybyło, choćby wśród słuchaczy Trójki. Magdalena Judek, sędzia główny Indywidualnych Mistrzostw Polski Kobiet i przewodnicząca Komisji Promocji Polskiego Związku Szachowego i Tomasz Delegat, prezes Polskiego Związku Szachowego, byli Państwa i moimi gośćmi. Dziękuję bardzo za przybycie. Dziękuję.